vaipoh dihlou a kona zalenna ti hi ahi. Hiche thumun sunga ding chun Bible chang ho jong hoitah in hung kisimdoh tan, Luke a chu kakipeh u chu dih hiu lou dan hin kin hin simdoh jengin kating ana ngai un lang. Luke bung 4 chang 17 apat 19. Chang 17 na chun, hichun Isaiah themgao lekhajoh apeuvin, lekhajoh alhap lhah a amudoh nalai a chun, Pakai a kon lhagao kachunga aumin, tahlalte henga kipana thupha seipeh ding, sohchangte lhadohna thu seipeh a, mitcho ho khomuna dinga seipeh ding, nehchin tua um ho lha ong ding seipeh a, Pakai deilhen kum seipeh dinga thao eikinu ahitai. Pathen henga taona chomcha mang hite. Pakai Pathen, kasopi hijat toh tuni kah in nangma anga nathua kihoukhom dingin kahung kikhom un. Nacha hatlou keima kam le lei jong namanchah a, kasopite ho jong hitia chu khat le khat kasei u hi kijato thei a, lhagao le tahsa lama kalson bepeh thei a kanei theina diuva, kakopto gel uva phatthei neiboh diuva, na angsunga kilhanga ihuhhingpu Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Christa jala ngailut umtah sopite ho, tunia eikipe thumun ahin, Jesu Christa jala vaipoh dihlou a kona zalenna kiti nalai hi gasei pat ding chun, vannoi leiset a cheng mihemte jouse hi, koi gam mi hihen, koi nam koi chi hihen lang, chule itobang gamsunga cheng hijongle kivaipohna neilou aumpoi, hiche kivaipohna hi mihem chunga thunei pen khat ahi. Chule hiche a kona ongthol thei mihing jong khatcha aumpoi, mihing ti talouvin sa le ju va kiti ho jong hi hinkhomna thei dan khat cheh da hi hingkhom ahi. Hia chu dan kiti ahilou ahile kivaipohna kiti pa hi mihingte a dinga hi poimo tah thil khat ahi ti chun he hiutin. Hitobang kivaipohna hi mihem a dinga ahoi jouse a chu mihem kankhom jing ahi jeh hin, Geneva philosopher pa Jean-Jacques Rousseau kiti pa chun ana seina a chun, mihing hi zalensah a hung peng ahi, ahivanga muntina, gamtina kihen o a ahi. Chule mihem khat in midang ho chunga vaihom a kahi tia kingaitona aneina jouse hi midang ho noiya soh a apanna ngancha ahi bouve tin ana sei. Alhangpia vannoiya kivaipoh dol hi ivet ahile, vannoi kivaipohna hi chi 147 val jen aumin, hijongle hiche chi 147 jen ho chu hop thum in hop thei ahin, hop khatna, akhatna chu ahile autocracy akiti in. Autocracy kiti a hin mihem khat in vai ahop jeng ahi. Umdan chu ijat diu ahi. Hiche mihem khat in vai ahopna noiya totalitarian kiti a vaihom ho sei ding chun Saddam Hussein kiti ho tobang chu ahi. Chule Joseph Stalin ahilou ahile Adolf Hitler kiti ho loi vaihop pa chu autocracy. Chukit le autocracy mi khat vaihopna noiya vaihop khat chu leng thusim ijat ho va leng ho vaihopna ho ahi. Chule anina chu ahile, anina kivaihop dol chu oligarchy kiti. Hiche hin nei le gou hou jeh ham, ahilou ahile sepai ho thahat thunun thei jeh ham in vaihom aumin, mi lhomchan anop adei in vai ahom in. Hitobang vaihopna ho hi jong hi vannoi leiset a tupet a um dai poi, Cuba a tua kivaipohna jong atobang ahin, North Korea kivaipohna jong hitobang ahin, sepai ho thahat a, sum le pai ho thahat a, mi themkhat kiloikhom a gam vaipoh jeng hi. Hitobang chu kivaipohna anina ahi. Athumna pa hi tua eiho jong ikivaipohna, mipi vaihopna itiu democracy hi ahi. Chukit le hiche ho chungchon a hin hou lama kivaipohna ti di dan in tin theocracy kiti khat um. Hiche theocracy kiti hi itobang vaipohna ham iti ahile, amipi hin agam, aleiset chule amiho jouse hi Pathen vaihopna noiya um ahi tia nom jenga, A Pathen u chu vaipo a gel uva, a Pathen tahtah chu la mihemte mitmu a vaipo ahilou jeh a chu, ama Pathen khel a vaihom dinga mihem in mihem mama lamkai themkhat alhan a, avaihopsah ho jong hi kivaihopna jat khat ahi. Tun Vatican a Pope vaihopna noiya um ho chu hitobang chu ahi. Hiti ahin, leiset a kivaipohna hi themthem hiti chu ahin. Hiche ho hi vaipohna chom, chi chom chom um henlang hijongle, akipo dihlou ti aumin. Hichun leiset chunga vaipoh dihlou mudoh thei themkhat, phabep khat gasei leu hen. Khatna in, kitepna lui a Egypt te vaipoh dihlouna hi hetsa soh kei ho jongle neokhat gavel sei leu hen. Kitepna lui sunga hi vaipoh dihlou, hoise thusim, kisim khat Potdoh bu a sunga hi Egypt ten Israel te soh a kol a avul u hi ahi. Pathen in vannoi kivaipohna lah a thet pen le deilou pen chu mihem khat, chi khat, nam khat in alim le mel a sem mama, chi khat ham, nam khat ham khat, soh le kol a vul hi Pathen in thet umtah kivaipohna, kivaipohna dihlou a asim ahi. Hiti ahi jeh chun Pathen amatah a kipan in hiche amite Israel te huhdoh dingin hung kisah in, hijeh chun Mosi akouvin, Mosi chu Egypt gam a sohchang Israel te huhdoh dingin ana sol e ti chu imu ahi. Chukit le Mosi chu asol in akichai poi, alhonpi in Pharaoh khut a kona sohchang Israel mite ho ahuhdohna dingin bolmo kidang tampi aboldoh sah in, hiti chun amite chu Mosi in ahin huhdoh e ti chu imu. Hinla Mosi natoh chu hinama henlang hijongle, alhangpia Pathen tahsan ten imudoh u chun, hiche Egypt gam a sohchang huhdoh a um ho hi vaipoh dihlou a kona Pathen in, Pathen amatah in aban gol ajit a, aban thahatna a ahuhdoh thusim ahi tin isei uvin ahi. Chule Jesu Christa khanglai ti ding himai intin, Rome leng te ho vaipoh dihlou jong chu thakhat, themkhat gasei leu hen. Thusim hoa kimudol hin, hiche Christa khanglai a Rome leng vaipoh te ho jong hi, hitia chu vaipoh huhhel tah, hou le jalhang hinkho ho kivaipohna a dihlou loi khat in akisei in ahi. Adihlouna gasei ding chun khatna in sohvul phal ana hi in, jalen Rome citizen khat chun soh thum gei akivul thei in phalna ana um in, anina in huhat leng tamtah in vai apoh in, hiho lah a chun, Julius Caesar akitha jou nung chun anop tah in Augustus in proconsul kiti vaipohna thaneina chu ala in, ama tobang in adei adei in vai apoh cheh uvin. Christmas jou thei u ahin, ijah jeng u chu, Edom mipa Herod jong chun adei tah a vai apoh a. Hia chu Bethlehem a peng naosen tamtah chu tha dinga thu alhah thei. Anop a vaipoh, adei a vaipoh tilouvin acham a thu hita chu alhah thei lou ahi. Mihem hinkho jeng jong chu aman adei le hinga, adei le alahdoh thei ding dan a ana gel jeh chun, ajinu jong ana that in, ahinkho ana la in, ajinu nu hinkho jong ana la in, chua chai pon, achapa teni jong ahinkho ana la in. Hiti hin leng ho hin huhhel tah in vai ana pouvin ahi. Hiche ho jong hi vaipoh dihlou changa thanei tah a, ham veva, huhat tah a vaipohna khang khat chu ana hi ti chu ahi. Kaipeh thudol jong Bible a isim uvin ihesoh kei uvin, Jesu Christa khanglai chun kai sang tahtah ana peuvin, mihemte hin ichan gei ham khat chun akaipeh jong chu lal tah in hinkho ana mang un, adeh in Israel te hi kaipeh a suhgenthei loi ana hiuvin. Hiche kaipeh sang tahtah ana peuvin ahi ti hetchetna ding chu Zacchaeus hinkho kikhel thusim le alhangpia Juda ten kaidong ho gucha tobang, michom tobang mit a amu uva, munomna lungthim le hepina lungthim achung uva anei thei lou chu aphotchetna ahi. Chule kisuhgentheina jong nasatah in ana um in, hiti chun Rome lengte vaihopna noiya nasatah a kisuhgentheina tampi ana um in, Juda te chu noivet in ana um in, chule notthah in ana um uvin, nehchin ton ana um uvin, soh le kol in ana vul uve ti chu akimu. Hin, hiche ho jouse Vaipoh dihlou jouse chu Jesu Christa in, kasopite ho, ipi mit a navet a, iti dol a namu am ti hi themkhat kasei nom e. Hiche Jesu Christa khanglai a Rome lengte vaipohna ho, adihlou ho jouse lah a hi, i Pakaiu Jesu Christa jong chu hitobang leiset setna lah ahilou ahile, hitobang dinmun lah a chu hinkho ana man ahi. Tulai democracy iti uva, i vaipo kilhen uva, vote i lhah tobang uvin, khatvei jong vote jong ana lhah pouve. Adei jong ana lheng kha pouve. Hin, hiche deilou umtah, kivaipohna, suhmangna ding thaneina le thuneina jong chu kipea hung ahi deh poi, Pakai Jesu Christa chu. Chukit le, vaicha genthei ho jong, na vaicha na genthei tin, khotonan, lungsetnan, sum le pai jong ana hoppi poi. Pe jong ana pe kha poi. Ahilou ahile, hiche kivaipohna hi adih poi tin, avaipoh nau jong chu khel ding jong ana go pon, khel jong ana khel poi. Aman, i Pakaiu Jesu Christan akhanglai a agelkhoh pen chu thil dang ahipoi, mihem ho lungput khel ding ti hi ana gelkhoh pen ahi. Vaichatna jong suhmang ding ana go poi, vaipohna jong khel ding ago poi, ahilou ahile, kaidon sang tahtah kidong ho jong suhnem ding ana go poi. Akhoi agelkhoh pen chu mihem ho lungput khel ding chu ahi. Gitlouna le chonsetna lungput a kona mihemte lha-ong a, Pathen insung chate ahinau akihetdohsah a, chule ajalenna diu chu ana tuppi pen ahi, Pakaiu Jesu Christa. Hijeh chun aman mihem hon Pathen dei hinkho man uva, Pathen toh kichamdel a ahin theina diuva huhhingna thupha hi ana lhangsap ahi. Hiche huhhingna thupha alhangsap chu ana toh len pen a ana gel ahi. Hiche ana toh mama chu tunia hi atongdoh jom peh dinga houbung hi angansea, tunia hi hichu eiho kin hi ahi, ti chu ahi. Jesu Christa mitvet dol isei u hichu ahin, chule vaipoh dihlou a kona jalenna vetbe dinga chun isei be diuva chun, tulai lhatdohna thugil ho iti da, Pathen thugil ho jong themkhat gasei leu hen. Liberation theology itiu lhatdohna, Pathen thugil ho hi kiti ho jouse hi vaipoh dihlouna ahilou ahile, vaipoh hon adih a vaipoh lou phat uleh jalenna dinga vaipoh dihlou ho nilkal dinga hung kisemdoh Pathen thu boldan khat chu ahi. Hiche hin mi vaichate ahilou ahile, mi gentheite, mi noinungte huhdohna dinga changem khat a hi tahsanna toh kipang kitho a gal ahin sat ahi. Adeh deh in hiche liberation theology tiu huhdohna Pathen thugil kiti hi, Leonardo Boff toh Clodovis Boff kiti te ucha Brazilian thempu teni hin Latin America kum 1960 vel a ahin pohdoh hon ahin, hichea amahon alhangpia adoipi pen u chu Second World War jouva gentheina le hahsatna, vaichatna, neh le chah hah, kel hah kiti ho jouse hitoh Pathen tahsanna pa hi ahung kiden tua ahile Pathen tahsanna hi mang tultul a, thudihna le dihtatna hi lhom ahitai. Hia chu amahon ahin vet uva, adoh nom pen u chu hiche Amos themgaovin bung 5 chang 24 a ana sei. Chusangin thudih chu vadung twi long bahsah un, adih chu kantih bei vadung long bahsah tau, ati hi tulai leiset vaihom ten ichan geiya adihna pa le atahna thutah chu ajalensah jou navem ti hi adoh u ahi. Chukit adoh kit khat u chu hiche thudihna Pathen kiti pa chu hiche leiset chung dihlouna, leiset chung le midihlou mihem lah hi hiche thudihna Pathen chu hoilai a um hitam ti hi adoh u ahi. Hiche adoh nau ajeh chu ahi ahile, tulai khang a hin thudih a vaipoh alhom tai. Chuti ahi ahile, thudih a vaipoh alhom tai le, Amos in thudih chu twi suh long bahsah un ati pa hi, itia adihna pa hi, adihna banga kimang thei jou dem ti ahi. Ahin, vaipoh dihlouna tamtah um henlang hijongle, anina a ivet diuva kadei chu America a mikang ten, mivom te soh a avul u jong hi vetnom um kasa. Kum jabi 1500 vel hin hiche European kivei kong tol hon Africa mi vom ho hi kong dan noi lama ahin heng un, America suh a joh din ahin pu. Ahin pu ho lah uva thum a hop a, hop khat hi ahung thi den ji tauvin, athimo cheng ho chu soh johna kai lhang a hiti chun suh a joh din akoi. Soh un, akichoh un, anei hon, ajoh nom le joh un, gotna pe nom le pe un, athoh hah dehset chu. Soh insung khat a um, insung khat ho jong chu mun chom chom a joh khan in um un. Hiti hin hahsatna gentheina tamtah noi a hin, hiche mi vom ho hi, mikang ten America chun soh in ana vul un ahi. Hiche, hitobang genthei hesoh chu toh hen lang hijongle, amaho hin hiche soh ho chun ahinau le achonnau toh kikhen kang lou hel in ahung galkai uvin ahi. Christian ahung hi nung in jong, mi vom ho chu America um ahi jeh un, amaho Christian ahung hi un, Christian ahung hi nung in jong amaho hin Pathen hou dan hi achom beh in ana nei un ahi. Ajeh chu mikang hon Pathen ahoupi lou u ahi. Pathen thu la het ngal. Amaho toh houin kaikhom lou. A Pathen hou dan u chom khat ana nei un. A Pathen hou dan u chu achom achom iti anei um ati ahile, agentheina ho, ahesohna ho chu Pathen Jesu Christa gentheina le hesohna toh asumat un, asuitoh un, chule mikang hon abol gentheinau, akanau ho chu lan asa. Hiti chun a Pathen hou dan u hi jat chom beh in thohnatna, thoh pumpum chun ahin hou un. Agentheina ho, Christa thohnatna ho thu toh asutmat uva, ahesohna ho la asah uva, chujongle mikang hon abol engsetna ho hi lam ma tho uva. Hitia hi hou dan khat a hi Pathen ahin hou u ahi. Tun ijah jing u, neo lai a ini sah u, We Shall Overcome kiti ho lou hi, mi vom ho la. America soh chan jeh uva chu, khatvei teng hiche gentheina kona hi kagalkai teitei ta. Mitlhi long chut chut a hi, We shall overcome, we shall overcome. Oh, deep in my heart, we shall overcome someday. Chule, I am rolling kiti chorus ho na. Hiche leiset chu hi kei hitia hi kilih le, kilih le, kilih le kai. I'm rolling, I'm rolling, I'm rolling through unfriendly world. Hiche gentheina hahsatna leiset a hitia hi kilih le le a hinkho mang kahi. Hiche hi la ana sah uva, ana kap uva, Pathen avahchoi uva, min asuhgentheina ho, soh a abolna ho, Pakai gentheina toh thohnatna toh ana suhmat uva, hitia chu hinkho ana man uva. Hichun achom lama sei dingin, Martin Luther ahin, Junior ahin, chule Malcolm X ahin, lamkai dang dang hon hiti chun ana lamkai uvin, asoh uva konin civil rights, vote lhah theina, mi toh kibanga hinna, ti ho hi aban banin ana mu. Hiche ho hi hoiya kona, hiche ho chu ana kimudoh thei u ham ti ahile, mivom ahinau hi mangcha a kiphinna jat chom chom ana bol. Hitia chu amaho jong kilhatdohna chu ana nei. Tun vetsah dingin H. James Cone kitipa hi Eldred College, Michigan a mihil ahi. Amapan aseina ahin, vomna kiti hi mivom ho a dinga khohet kipatna ahi. Hiche vomna jeh a hi mivom ho hi kisugenthei a soh a kimang ahi. Chuti ahi ahile, hiche ivomna pa hi, mivom ihi a ivomna pa hi, mangcha a ivomna a chu mangcha a soh a kona kilha ong ding ahi, ti hi ana sei a. Hia chu amaho hi hitia hi hung kitil uva, achaina a chu tilai a avom u kideilouna pa, avom u jachatpina pa, avom u mi lah a lhah ngampi louna pa chu kiletsahna ana neidoh uva, thuchang themkhat a hung kitil u ahi. Black is beautiful. Najah kha uvam? Nungah gollhang hon najah diu ahi. Black is beautiful. America mivom hon ana man thuchang ahi. Kitilna anei uve. Vom kiti chu jachatpi ding ahipoi. Black is beautiful natiu. One man, one vote. Eihon langa thupi tah asei uve. Chulai a chu amahon ana sei uve. Vote alhahsah lou jeh uva lunghang uva. Mihem vote khat kalhah thei lou ahile, iti mihem kahi dam. Mikang nang mi khat in vote khat nalhah thei le, mivom kei jong mi khat kahin, one man, one vote. Nang toh kibanga vote kalhah ding, ati uve. Chule, I am a man. Kei jong mi kahi, kei jong mi kahi. I am a man kiti asim a simple chu. Ahivanga kitilna nei uva. Hitia chu hiche thu ho hi hung kitil uva, America chu hung kihulha ong uve. Hia chu tunia hi President jong Obama ho jong anei thei uva, chule business lam hen lang sum kolveina lam hijongle gamtina chu mivom ho, the film industry, ahiloule lasa, lam, law lang kiti ho hi America khu panmun sangtah tah a pang uva, tohmun sangtah tah nei a um. Hichu dan dihlou a, vaipoh dihlou a kona kivaipohna khat le ni iga sei u ahi. Chuti ahi ahile, kasopite ho, tuin kah hin Jesu Christa jal a Kuki Christian te vaipoh dihlou a kona zalenna hi iti ham ti dol hi themkhat gave hiu te. Bible chang a chun hung kisimdoh tan, avel thumna dei tan, Oi Pu Satkai thusei ni kah in jong kisimin, Oi Pu Hemchun thusei nilhah in jong kisimin, tuin kah in jong ija kit uve. Nanghon kasei najom jing ule, kasei jui tahbeh mong nahiuvin. Chuteng atah chu nahet uva, atah chun nazalensah diu ahi, ti hi avel vel in isim tauve. Hiche ahi jeh chun ka inkote ho, tuin kah in hiche Kuki Christian te Christa zalenna itiu hi chamlhatna kaseina ahipoi ti hi amasan ana la hiu tin, kalahdol chu kati ahi na. Hiche Kuki Christian te zalenna itiu hi Christian chamlhatna kiseina ahipoi tin ana gel phot hiu tin. Ajeh chu chamlhatna hinkho hi Pathen nilkalpa, agiloupa Satan lungdei a hinkho, hingho chule phatlouna jouse kidahna beihel a bol thei ho hinkho lam joh khun gel hiu tin, tua zalenna iti pen u hi nopchonna hilou a, tahsanna hung sunga Christa vaihomna noiya thunung khen a hinkho manpa joh khun gel hiu tin. Hichea kon chun Jesu Christa jal a Kuki Christian te zalenna iti ding pau hi, hiche zalenna iti pau chu Christa noiya ante thunung khen a hinkho imanna pau hi ahi tin ana la hiu. Chuna dinga chun, i Pakai u Jesu Christa chun, ka Pan eingailut banga kin nangho kangailut nahiuve. Kangailutna sunga cheng jingun, kathupeh chu kin nangho kangailut bangun, nangho khat le khat kingailun, ti hi ahi. Chuti ahi ahile, Kuki Christian ten atah kiti chu ihet u hinam? Ajo chun isei le, Babylon a sohchang Israel te a dinga atah chu ipi ham? Egypt a sohchang te Israel te a dinga atah chu Pathen chate, Pathen deilhen chate ahiu chu ahi. Akihet uva Pathen dei banga huhdoh a um diu. America sohchang mivom te a dinga atah chu ipi ham? Avom u chu ahi. Alhem hilou pi chu avom u chu. Vom keiya peng ahiu chu. Atah ahi chu. Hiche atah a kona chu amahon kideimona nei uva ahile kilha ong lou. Tunia Kuki Christian te eiho a dinga atah chu ipi ham? Atah chu ihet uva. Atah khu ihet uva kona chu kilha ong ihi nauvam Bible in asei banga hi ti chu gave leu hen. Akhatna in Kukite hin jalhang hinkho hihen, chonna khanna, khankho chule hou le beh lama hi atah chu ihet uva, atah chun ijalensah u hinam ti abancha avetna ding chun khosah dol ti chu political tiu tina, khosah dol hi ve leu hen. Kukite hi igamsunga cheng, apao a kihou, chule achonna uva kichon nam khat ihiuve ti chu atah hi chu, hiche, koiham hiche ahipoi ti ding. Atah hiche chu, hiche atah hi chu. Hinla, ichennau gamsunga, ichenpi ho le, vaipo hon, phatseh le, Kukite hi, nachennau gamsung mi nahipouve, ti ilhem chavei jiuvin ahi. Kukite hi, ipu ipa chu galhang mi ahin, ti jong hi, thusim ti chu history in ahai ahilou pi chu. Itobang mi ihiuvem ti hi history in ahet le chu nang le kin he hih jongle. Vetsahna, The Anglo-Kuki War, 1917 to 1919, tia kihe hi ipu ipa te gal sat hi chu. Chule India zalenna dinga gal nasat jong ipu ipa jal a chu. Aphotchetna chu INA pensioner tamtah anei u chu. Midang in anei em, ichenpi ho namdang in. Neiu jongle nei diu lhomcha ti chu. Iha tampi um a chu. Aphotchetna hi chu. Chu India zalen gal jong isat u, British te jong isat u. Ahivanga chu, tunia hi, galhang te nahiuve, eiti sang uva chu, galjam te nahiuve, atiu chu. Atah chu, alhem a hung kikhel ahi chu. Galhang te nahiuve, tia ihe diteu hin, galjam te nahiuve, atiu chu. Ihet u hinam, atah chu hoilai ham, hichu het ngai. Galhang te nahiuve, ti khel a chu min, galjam te nahiuve, itiu hi chu. America mikang ho jong chun, mivom ho chu, Pathen mel pulou, mihoimo, mivom soh nahi, atiu. Ka sopite ho, hiche ipi tia um ji ham? Nam khat hin nam khat hi asuhnem nom phat le, amapa, amanu lungsunga akitahsanna, ahoina, ahina, ahatna, akihet jouse hi suhmangpi ding hi angaito ji hi chu. Hia chu, America mi kangten jong, Pathen in mihem hi alim le mel a asem ahi. Ahin hiche Pathen in mihem alim le mel in asem ahi kiti hi, alim aman hi mi kangte lim ahi, mi vom nang lim ahipoi ti. Achu mi Pathen mel pulou nahi, nang mi vom atiu. Hitia hi nam khat in nam khat hi asuhnem nom phat le, akitahsanna, ama confidence chu asuhmangpi chu. Nahatna chu nahat he, nahoi he, napha he kiti ahi. Hia hi, eiho jong hi, ithusim u ive leu chu, lainat a um a um e. Galhangte nahiuve, koiman iti lou chu tuna hi. Ihin ho jouse u thaimang a, galjamte nahiuve. Min itiu hi. Thang u tom lou ham ale lam khat a chu na. Lunghan um a um thu khat e. Adihlou, vaipoh dihlou kiti chu. Hichu hi ahi. Hia chu, hitia hi, nang le kei jong hi, i Kuki hina, hansanna, hatna, hoina, chule minthanna jouse le, agam mi hina jouse u hi, suhmah thah a, selmang a, chule noimang a, aum theina dinga hi, kisalal mihem tamtah le vaipoh hi, hitia hi kisep tam cheh cheh ahitai. Hijongle, atahpa ti chu, ipi ihinau hi, isuhmil lou diu hi, tunia, houbung lamkai hung kikhom jouse, kho khoa, houbung jouse a lamkai ho jouse koma hiche kangeh nom. Ajeh chu, Egypt gam a, Israel te thusim in seu jong chu, sohchan thudol jong chu nave leu hen. Egypt a Joseph phatna hephalou beh, gam vaipo, leng vaipo khat hung hi jou a kona chu, ama hi, henge Joseph hatna le lalna he jouse chun Israel te suhgenthei ding ti loupi, a insung mi banga gel a, achenpi khomi vengmi banga gel a, ahivanga Joseph phatna hephalou beh leng hattah khat in vai ahin poh a kona chu, ipi ahin sei tam? Hiche Israel te hi atam val un, ahunei behseh jeh un, eiho din kihol lal aum tai, ati chu. Galbolna khat um henlang, galmite langa pang u henlang, melmate langa pang u henlang, eisat chibah u henlang, jammang keu jongle, ilo diu ham, ti tah chu ahung lungkham na hi. Hijeh chun Egypt miten Israel te hi toh hahsa tohsah un, suhgepset din agouvin, hiche suhgepset theina diu chun lengpa thilkholna Pithom le Rameses toll house iti diu chu, godown asah sah le, ati chu. Hichea chu suhgentheina ho, tohvai bol ho noiya koiva suhgentheina ho, o hi Pathen in ajah phat a, Pathen amatah chu ajah seu chu hung kipatdoh a, hiche kamite kana o hi kajatai ti chu Mosi toh kitoh a, akihoupeh a chu. Kamite kana o kajai, athoh gentheinau kajatai. Hichun amaho khu nachea nahuhdoh ding ahi, tia asol ahi. Hia chu, asohchanna uva kona huhdoh dia asolpa Pathen hin Mosi chu akou ahi. Ahile, akoupan kou ngal ta a, akisolpa langpa chu gasei lou hen. Mosi in ipi asei em? Pathen koma Mosi in, kei bep hi iti Egypt lengpa koma che a, Israel te kagapuidoh thei ding ham, ati. Ahivangin Pathen in, ken nalhonpi nange, ati. Hitichun Pathen kilhonpina le panpina jalin Israel te chu Mosi in ahin puidoh e ti chu athusim a imu ahi. Kasei nom pen chu kasopite ho, tunia jong hi hou lamkai ho ahiuvin, akho kho a houbung lamkai ho ahiuvin, pastor ho ahiuvin, chule hounu upa ho ahiuvin, ibonchauva hi eiho jong kasopite ho, Mosi banga hi ipi ba kisonna inei diu ham Pathen masanga? Pathen masanga kei kakison uve ti ding koi um diu ham? Ikison lou, ipi ba kisonna inei diu ham? Kisonna inei lou diu ahi. Hinla, lhinglel ngan ihiuvin, lhinglel pumpum le lhasam pumpum a Pathen natong a kipedoh a, tong ngan jong ihitauvin ahi. Chuti ahi ahile, mi kisong lalpa Mosi, kache a, lengpa masanga kei bep in kamite huhdohna ding thu ipi kasei tam tia mi kisong lalpa Mosi, solpan asei chu ipi asei em? Chen, ken nalhonpi nange ati. Hiche kitepna chu nang le kei chunga tunia hin Pathen in, hiche nia Mosi koma kitempa chu nang le kei chunga hung kitem ahi ti hi itahsan uva igeldoh jing diu. Hichea hi hatna ikipeh diu ahi ti hi kasei nom. Hitobanga chu Mosi Pathen in chen nalhonpi nange tia atahsan a, hatna kipeh a, amite ahuhdoh banga, nang le kei jong tunia hi ichi inam dinga, Itoh thei itoh a, ibol thei itoh a, isei thei isei a. Hiche leiset chunga notthah ba i umnau pa hi, ichan gam khat a i houbung mipite ho hi huhdoh thei dingin Pathen in imanchah diu hi, tunia hi eiho ikitep nom u. Ajeh chu, eiho hi, itiham khat seilou hela, Mosi rolna dinga chu ikilopmo na umlou ahi. Hia chu Mosi in amite ahuhdoh banga, eiho jong hi amite dinga ipan diu, imite dinga ipan diu, Pathen in koimacha dettum aneilou ahi. Atahsan jouse chu Christa a khat ihiu ahi. Hiche noiya chu eiho jong ihapan diuva ikitem kit u ahi. Chule politics lama chun hichu ahitai. Jalhang hinkho le chon le nam, culture tiu te. Pao le ham, nam chonna, chule nam khanna, nam jem, hihen, pu chon, pa chon, ahilou vai le, la le thimthu, iti ho jouseu hi, aboncha Pathen in eipeh u ahi, ti hi isuhmil lou diu ahi. Pathen in eipeh u hiche pao le ham, ahilou le nam chonna kiti ho jouse hi notthah ba ikoi vai le, ihah dinga chu hiche hi mathahna hiding ahi. Kipana thupha hin polut mikangte ahin, chule hou lamkai masa ho ahin. Ichan gam khat chun ipi ham, Pathen thetdol chun ana sei jiu chun phat sot tah hi notthah bin koi ta jong lou hen. Tunia kona hi, hiche ichonna, ikhanna, kiti ho hi, ithah gel khoh uva ihi diuvin kadei ahi. Ajeh chu, api, anam chonna a phatecha kichintup lou mite chu apepa Pathen lunghang le. Hia chu, nam chonna ho, thusim ho, la ho, ikichintupna ho hi Pathen thilpepa ithangvahna khat uva joh hi igel diuvin kadei. Ajeh a isei u, mivomte jong chu, mikangte gama chu, ahinau, avomnau, ahile, asil achen ho hi khatcha. Hitia chu mansah louva, hiche hoa chu hung kihuhdoh ahi. Ahet masang u chun kum 244 hi soh in aum un, chule soh a kona mi tobanga hung jalen theina dingin kum 100 val kiphinna ahin bol un. Hiche amaho hina, avomnau, ahung nop uva, ahoimonau anop uva, hiche a kona, ichan gam khat a Pathen thu toh, Bible toh, chule achonnau toh kigoma Pathen ahin hou uva, Pathen ahin hol uva, ahung kiphin phat uva chu, hung jalen doh ahiuve ti jong chu isei nom u ahi. Ti dingin, hiche mikang ho touna hi mivom tou theilou ding kiti chu, December tarik 1, 1955 a chu Rosa Parks kiti nu chu, numeinu chun, hiche doudalna chu mikang ho touna tou chah kei a, akoudoh jongle da kei a tou le. Anomphu a kaidoh le kiphinna hung kipan a, vannoi leiset het a hung kiphin uva. Achu, akiha het dehsetna chu ipi ham itile, hiche mikang le mivom touna chom chom a um laisea keiho gari a kang a katou lou diu ahi ta. Kum khat val kenga lam ajoh u, mivom ho. 382 days. Kenga lam ajoh u, March to Freedom. Kachamlhat kahsea kenga kache diu ahi. Ijo diu hinam, miho tabang kiphin. Hia chu, ni 382 hi, kenga hung che uva, numei natong khat adoh nauva chu, nangnu, ni 300 val kenga nahung hi nalal lou ham, gari a tou lou va. Khat nu nadonbutna chu, kakeng vang achol nai hin, kalungthim akipah dan, ati chu. Kakeng vang achol a, kalungthim apah kipah. Ajeh chu hot bol a gari seat a katou sanga, kakeng chol jongle, lam kajot chu, kakipah e, kadam e, ti chu. Hia chu, hichu hi vet a le, tulai leiset hi, alhangpi a chu, vannoi leiset khopi, pumpi hi khopi khat asoh kon na, soh ahita. Anei le nga tamtah anei ho, mi hou, mi bol thu ho jouse hin hithei le, vannoi leiset le asunga thil um jouse hi chonna khat, khanna khat, ahilou ahile khopi khat in kisemdoh tale, jou le bol diu. Hijong hithim ta. Hiche lai khang a hi, eihon jong, ichonna, ikhanna hi, ikichin tup lou uva ahile, mi mangthah te soh diu ta chu. Hia chu, chonna khanna kiti ho hi, mo pai thei ahipoi. Sopite ho. Hiche, vannoi leiset tua, alhangpia, vannoi leiset a thet um pen chu, neipap kiloset le kichang ngailu, materialism and individualism kiti hung lut hi. Ajeh chu market, bazar chu kideh thei lou hi. Market hung lut ta, Coca-Cola idon tau, Thums Up idon tau. Vannoi leiset a, idei diu, smartphone jong gamtin hung ta, ipi ham, insung uva umlou tunia vannoi a um. Um soh kei ta. Chuti ahile mi thil ngancha, mite ngancha hina hung lut ahile eiho polanga ipotdoh nadiu nai ta chu. Insunga kona. Mi in a dim ta ding ei hoiya kium ding. Hichu ahi. Hia chu neipap kiloset, kichang ngailut, kiti ho hi, eiha ana hilou hi. Mi a hi, materialism, individualism kiti ho. Eiha chu ana hilou hi. Ahilouna chu ipi ham itile, eiho hi khankho toh ana hingkhom ihiuvin, mihem in angaichat, anei chu aphai, anei ding mong ahi. Dalchet ding ahi, mihem in angaichat. Ahin, mihem in angaichat pa chu hilouva, adeichat tamtah nei ding agot pa hi ahi, isei u kichat u. Hia chu mihemte hin, tulai Christian te hin, ipu ipa thusima lendoute ucha mimchang kihop ti pa chu principle a kihilna inei uva, hichea kona chu ngaichat ho kihop ding dan ikihil joh diu, chule ngaichat kiti toh deichat lhekhan ji ithep diu ti ahi. Chule thil joh le kichotu kiti, depersonalized consumerism. Akhoh akhoh ahite, sopite ho. Ipu ipate khanga chu thil kijoh, thil kicho ti jong alhom alhom. Ahivang chu mi chu dei chu kilheh to lou chu hideh lou. Iti bol uvem? Aho, aji khat ahet uve. Khankhoa thil kipeh to dol ana het uve. Ahin, hiche thil deicha pa le thil deicha nu le, adeichat neinu le neipa ho hi kihouna ji khat um ahi. Ahivang chu chu hitalou tulai a ihin dol u hi. Hiche pu le pate bang chun cholou, joh louvin um u te kati nahipon na. Joh thei ding toh, choh thei ding thil ho hi lhekhan them angai. Ajeh chu tu sum le pai thaneina leiset le hin, joh thei, joh thei lou kihe talou, mihem geiya kijoh ta. A mihem jong chu idei nalai lai choh thei a hung kijoh doh ta na. Hiche ho tabang hi ahi. Sum le pai vaihomna ho jouse a kona jong zalen da hi. I Pakai u Jesu Christan ilhatdoh u ahitai ti inop diu hi. Neh le pon, sil le chen, neh le chah jong atabang ma hi. Neh a neh lihpi thei ding umin, neh a kham lihpi thei ding umin, chuho chu neh lou ding, neh ding tamtah um ahi apha. Atabanga chu sil le chen jong. Mi sil mi chen hi moh deidei a, moh ot chat chat a, moh kivon von dei poi. Eiho von jong ina vahpi thei tahtah um e. Hi mi von hijongle, ina vahpi thei ding um le, hiche chu kivon thei. Umdan chu eiho Kukite numei pon ve bang hi, ana na vah hi chu. Akhoh ni le bal jong hin kichun na thei hi na. Hitabanga chu English te toh kakichen khat chu bal kipe le hoiya chun vah da um da. Hia chu ivah da jong hi, ikivon nau jong hi, Pathen thilpeh a ikivon nau jong hi, na vahpi thei tamtah um a chu. Hichu deimo a mi a khat, ti chi chu da kakihet lut teitei chu. Hello hi ti nau. Achaina pen dingin kasei sao hiu tan. Hou le beh lama themcha khat gasei leu hen. Kuki Christian Church te hi Pathen lekhabu theng Bible a kisun houbung hi khat, Pathen insung, chule Pakai Jesun leiset a ahung phudoh ka houbung, Matthew bung 16 chang 18 a, atia chu kiloilut ihitauve, kasopite ho. Loitum houbung ho ipai uva, Pakai Jesun ka houbung atipa joh ijop lut u hi hou le beh lama Christa jal a vaipoh dihlouva kona ijalen dau chu ahitai, kati ahi tuin ka. Ajeh chu loitum houbung ho hi atamjo Christan chonset soh a kihenna thangkol a kona alhatdoh nunga jong hi, chonset thangkol a kona alhatdohna nunga jong hi, kivaipohna danpi ti chu constitution, church constitution kiti ho noiya sohchang nalai ahiuvin ahi. Paul in jong hiche hi kicheh tah a, houbung hi Pathen insung ahi tia First Timothy bung 3 chang 15 asei ahi. Hiche Pathen insunga chu um ihitauve ti chu inop uva ahile, hiche restoration itiu, midang ho chun iti ale nom am kahe, tuin kahen kin, hiche restoration church itiu hi houbung kisempha kati. Houbung kisempha ijop lut theinau hi, phung upa ho, haosa ho, ipu ipa hon ihil dungjui uva, chule amahon ana kholtoh dungjui uva, lamkai masa hon akholtoh dungjui uva, nil thei talouva dih houbung ahi tia chu lut ihitauve. Hiche hi Pathen songa hangsan tah tunia isei thei u ahitai. Ajeh chu akikholtoh sa ahitai, ahi ahitai ti. Ajeh a John in asei, atah chun najalensah diu ahi ti chu. Eihon, atah chu ipi ahi tiu ham. Pakai Jesu Christan aphuhdoh houbung chu hiche ahitai, atah chu hiche ahitai ti ahile, hiche hin ijalen sah u ahi ti chu kasei nom. Hia chu Kuki Christian Church te hin ichepiu hi ipi ham? Ichepiu hi alhangpia chu adihchet a sei dia ichepiu chu Pathen lekhabu theng iti pau, Bible in asei chan sei ding, Bible athipna thip ding ti hi ichepiu. Hiche, hitobang kivaipohna chu, kivaipohna dihtah hi ding ahitai. Kivaipohna hoisel hi ding ahitai. Kivaipohna zalenna lhingsel hi ding ahitai. Hiche vai um uva toh ikivaipohnau hi adih e iti uva ahile, ajeh chu vaipo, houlamkai kiti ho hin atah chu ibol ngam lou lai u. Adih chu ibol ngam lou lai u. Ipi dia ibol lou ham? Ibol diu ahi. Langneina sihneina bei a atah chu ibol uva ahile, hiche zalenna iti pau, Christa jal a zalenna iti pau, bukim sel a ihoubung u, houbung kisempha, Restoration Church ti ijopna sung uva hi atah chu ijalen diu ahi ti chu kasei. Hichun alamkhat a sei din houlam a hin ijalen tauvin ti ding chun, hiche eima pauvin Pathen lekhabu theng ikisim thei tauvin, ipu pauvin iledohpeh tauvin, chule achung chun e-Bible akhang toh kitoh in e-Bible jong inei tauvin, anina in houbung la jong jat chom chom in amol in, chule tonic solfa nei in inei uvin, midangte bangin mi la isa pouvin, eiho la ikisah tauvin, chule Pathen thu lama kijilna ding le kichuhna ding jong, college khat le seminary khat, TTS le RTC inei un, hiti hin mi nungdal louvin, inei iphal beu le mi khal theina lai ding joh in iding tauvin ahi. Chule nat le sat le genthei phat le bel thei dingin Christian Hospital in far jong inei uvin, anasa ho jenji kithemchuhna dingin Nursing Institute jong inei tauvin, hiche ho hi ijalen nau ham, kan kote ho? Hia chu, chu hi chanlem khat a kiventup a, kichintup a, hiche a hi ijalenna pau hi bulhingset a iphon diu hi idei u ahi. Hia chu tunia hi hitobang ijalen nau hi huhtup ventup ngai ahi. Hiche hi phat le sopite ho, kasei nom pen chu achaina, eiho ipi ihi helou mi tamtah, ahethem lou, houbung dang le ahethem lou midang ho chun alhangpia KCC a sumto atam behseh e ati teng le pastor hon iti donbut u em, aum dan. Akhangtou a sum le pai jaolou a koima kithopi theilou, thilpha hung kibol joulou. Hiva chu houbung hon sum hatah a ito lou uva le Pathen na iti toh diu, apha iti boldoh diu, genthei hesoh iti toh diu. Hia chu thinglhang lang peh a ichen chenna kho a sum le pai hatah a ito phat lou le KCC ten la pha tampi atohdoh u kum u ahi ti igel u ahi. Abana KCC ten Pathen thu khel in, umdan chu Kuki thu le Kuki chonna bouseh asei e ati phat lou le iti donbut uvam? Ajon isei tauvin ahi. Koi tobang achonna le akhanna kihetlou nam mi chu amangthai bou ahitai. Kisuhmalna leiset a hi achon le akhan helou mihem kiti chu tu ti le koi ham ti kihelou ding ahitai. Tua nang le kei jong hi min isuhmal ding ding ahitai. Ikihahbol u ngai ahi. Ikichintup u ngai ahi. Adeh deh a numei hon ijat pon hi apo le le apang chu numei ho hi kihahbol ding. Ijat pon phatecha a ve ding. Ahin, Lenchungnung lasahna khu Namjem kiti hi jat pon ho seh seh jong hilou pi chu. Ichonphat nau le ihoina ho, ongei a mi ihouna ho jong jat pon hi chu kan kote. I identity u chu Kukite phamo ngailou pi chu. Ihansan thu hi a, mi gilou hilou pi chu. Mi se hilou pi chu. Mi phate chu. Iphatnau chu inamjem. Ichin diu hi iphatnau chu. Iphat phat jeng diu ahi, tina ahi. Athumna, KCC ten Pathen thu seilouvin politics asei. Ipi ham, hitia min asei phat le iti donbut diu ham? Koi ham, vannoi leiset a politics toh kakimat poi ti. Politics le hou kiti hi chi le malcha tobang. Chule, two faces of the same coin. Sum khat a lim ni koi, bot keh le chun sum chu khatcha lah ding lou. Ania um jeh a sum ahi na. Hiti ahi jeh a chu, ahoubung kiventup joulou mite chu politics a lhasam ahi. Politics a thu isei louva, politics thu ikhol louva, leiset a hi ikivenbit joulou ni niu le, houin dah jong ikhat ging theilou diu ahi. Bible chang khat in sim kate, Pathen loupina din, Sam 137. Zion khopi kageldoh phat un, Babylon loipunga touvin kakap tauve, huisum phung dunga kasamjang u kakhai un, soh eihen teun, la sa neisol un, nopsahna nei diu, Zion la neisahpeh un tin eisol uve. Namdangte gamsunga Pakai vahchoi la iti kasah diu ham? Abate, by the rivers of Babylon, there we sat down, hey, yeah, we wept, tia la asah u. Ingai nom keu, hiche lhaset thu e. Nang le kei jong tuna politics thu, koiham Kuki ten politics, Kuki Christian Church ten politics thu sei a ta lunghang a. Alunghang mama, lunghang sese chu, eiho politics thu sei a lunghang thei u hi. Chuti lou le min lunghang man a lha lou diu, ameh chip diu ahi. Ichenna gam a, ichenna thu isei louva, ikho le veng bitna ding thu isei louva ahile, hoilang gam a cheng go ihi? Ajeh chu leiset in lai van gam hilou, mun nei ngai hi. Tulai space theology jong asang asang e. Space, mun neilou miten Pathen hoiya hou ding? Hilai a Babylon a sohcha hon akana lau chu, asei u la chu tua kahin sim chu ahi. Hiche gal hi ngai man teu gam a hi, ipi la kasah diu ham? Lhaset um tai. Politics a hi, min soh aman ta, agam a soh anei a, eiho jong min iman u hen lang politics seilou un tin, igam ihu, hubit louvin, inu ipa, isopi u inao hubit jou louvin um un tin lang, ichanu te min soh mang un tin, kai un tin, iji te min kichepna un tin, ichate min lou bol in nei un tin, hoilai a Pathen ihou khom diu, Synod khop hoiya ibol diu? Hithei lou hi. Hijeh chun min, KCC ten Pathen thu seilou in politics thu asei ati ahile, kasei diu ahi, iti diu. Ahin, election te ho, ahilou lou a kithopi a, vote capture bol a, MLA khat sotdoh ding, kati na hilou pi chu, igam inam ingailut ding toh. Hichu ibol lou uva ahile, Babylon a sohchang te hinkho chu ichan thei u hi. Konia hetnam, hiche Christa jal a izalen nau hi ikihonbit jou lou uva ahile, tu tile min, Kuki te nalen khom la chun sate mo, bol in lam ta ding ahi. Hin tile, dipdam umlou da. Min, nalen khom la hin sa uvin, Kuki te chu len khom toh kimat ahi chu. Ta Zion, na Zion la hin san kiti tabang chun, nalen khom la hin sa vo, no bol in lam ding ahi hung kiti le. Hitabang phat chu hung um thei hi, ikivenbit lou uva ahile. Hijeh chun, hiche izalen nau hi, sum le pai hatah a, tha tamtah seng a, lungthim tampi seng a, ihuh diu ahi. Ama le ama kihu jou lou mite chu sohchang ding ahi. Anam jem gei a mang ding ahi. Ahinla, Pathen thu chu init jing uva, a insung mite chu tua Restoration Church iti uva, houbung Pathen insung iti uva, a insung mite chu ihi jing u le, ahung kisimdoh Malachi themgao vin. Nangho kathunit chengse vang, kahuhhingna thahatna chung uva nisa banga vah intin, nisa lumin nadamsah bang uva nadamlo diu ahi. Bongnou kul a kilhadoh navah banga nazalen diu ahi, ati banga hi izalen jing ding ahitai ti hi kaseidoh nom e. Hichun kakote ho, apha Pathen dei iseidoh changseu Pathen in tuin kah dingin phatthei bohpeh tahen, kakipah e.